Aha shaaha ishatu n'edakiika ana n'emwe, orikukurira eby'oburuuru omu disiturikiti ya Kikuube, Emmanuel Twine arangiriire Paddy Kisembo owa NRM nk'omusinguzi w'akaruuru k'okugarukamu kutoorana ceeyamaani wa disiturikiti egi bwanyima y'okusinga Fenekansi Timanyire ow'ekigombe kya NUP. Kisembo atungire oburuuru 26612 kandi Timanyire atungire oburuuru 8712. Accordingly, as a returning officer for Kikuube Electoral District in accordance with section 147 of the Local Government Act Cap 138, I declare Kisembo Paddy who has obtained the largest number of votes to be elected candidate for Kikuube Electoral District. Akaruuru aka katairwe abantu 36,285 aha bateezi b'akaruuru 14,499. Ekintu ekitashemiize Chairman w'akakiiko k'eby'oburuuru Omuramuzi Simon Byabakama hamwe na Dokita Rosemary Nsubuga Sseninde orikukurira eby'okurondera obushagiki ekigombe ekya NRM. The unfortunate bit was the low voter turnout, and we made attempts to establish what the problem was. I gathered reasons from the polling stations I visited. Those are not reasons we discussed here. Bino ebibadde bitwawulayawula nga famire tusaba bisigale emabega waffe tusobole okugenda mu maaso kubanga Kikube kati kyeyeetaaga yeetaaga kugenda mu maaso yeetaaga nkulaakulana olwedde mumaze okufuna omukulembeze mbasaba ebyo ebibadde bitwerumyalumya tubiteeke emabega waffe tusobole okugenda mu maaso. Nga nze awangudde akalulu omunakibiina ekya nrm njagala kwebaza nnyo Katonda gyatujje mu kalulu kano n'okwebaza ekibiina kyange ekya nrm olw'obuwagizi obw'amaanyi ennyo ne ttiimu yange n'abantu bonna ab'Ekikuube. Akaseera kano nsaba tubeere tukolere awamu. Ekigombe kya nrm kikaheereza Paddy Kisembo ebendera y'ekigombe aha shaaha y'aha muheru bwanyima y'owaabaire akwatiire ekigombe ebendera Philip Mbabazi ori mukuru wa Peter Banura kuremwa kureeta ebikwetaagisibwa aha kakiiko k'eby'oburuuru. Era tugenda kutandikirawo okuweereza abantu baffe nga tugoberera manifesito y'owekitiibwa waffe President ne nrm ng'ekibiina. Kisembo naaza omu bigyere bya Banura owaafeereire omuri butandu aha nguuto aha biro bina by'okwezi kwa kana okw'omwaka ogu. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto.